Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ветлыны луымон эшшо одӥг сюреслы тросгес луиз Удмуртиын. Выльдэмын Костиноысь Камбаркае нуись трасса, со шаермес Башкириен герӟа. Сюресъёс, фермеръёслы грантъёс, пуктӥськыны субсидиос. Элькун тӧро Кезын но Пичи Пургаын гуртъёсты азинтонъя программаослэн ужаменызы тодматскиз. Вавожын Увашурлэсь пыдэссэ чылкытатон азьланьтӥське. Кызьы мыно ужъёс но ку йылпумъяськозы, Анастасия Пушкина тодэ. Нош Удьядиын быдэс финн-угор дуннелы тодмо куиськись Зоя Алексеевна Мазитовалэн 100 аръем юбилеезлы музей-юрт усьтӥзы. Кык чорыгасьёс быръизы шаерамы ортчем шутэтскон нуналъёсы. Шуэрес учыръёс луизы Дэри но Кизнер ёросъёсын. Со сярысь верамын вал туннэ аппарат кенешонын спасательёсын. Элькун тӧро ёрос кивалтӥсьёслы чорыгасьёсын алон ужъёс нуоно шуыса вазиськиз. Тодады вайтом, кышкыттэм лыдъяськись йӧ 7 сантиметр луыны кулэ. Со дорозь кема на. Соин нимысьтыз сак луоно анай-атайёслы но пиналъёсты йӧ вылын шудонлэсь алоно. Кенешонын ик юан ӝутскиз коронавирусэн герӟаськем оглом югдуръя но нимысьтыз учыръёсъя. Кылсярысь, Элькун тӧролы Глазкарын улӥсьёс 70 аресъем анай-атайзы пумысен вазиськизы. Соослы ковид диагноз пуктэмын, озьы ке но арлыдоос гуртазы но асьсэ коньдонэнызы басьтэм эмъюмен черен нюръясько. Александр Бречалов пусйиз, шаерамы куинетӥ шуркынмонысен дунтэк 10 пумо эмъюмъёсын наборъёс сётъясько. Ортчем арня лыдпусъёсъя соосты 258 адями басьтӥз ини. Озьы ик шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл стационарын эмъяськонъя но. Я вижу данные по движению пациентов. Опять коечный фонд большой. А вот два старика, 72, 73 года, амбулаторно лечатся. У нас достаточно коечного фонда. На койку пациента. 2-3 дня перележал под контролем, всё, потом можно амбулаторно отпускать. У нас к 1 декабря будет 3000 общий коечный фонд, почти 38% свободного. Мы для кого их держим? Элькун тӧро озьы ик вераз коронавирусэн герӟаськем югдуръя ватсаса кутоно пуктэтъёс сярысь но. Соос 65 аресэз ортчем но хронической висёнъёсын улосчиосынымы герӟаськемын луозы. Но соин ӵош усьтӥськыны быгатозы кинотеатръёс, театръёс, концерт залъёс. Сыӵе дэмлан вуиз федерал кивалтэтысь, пусйиз Александр Бречалов. Эшшо одӥг ветлыны луымон сюрес люкетлы тросгес луиз Удмуртиын. Выльдэмын Костиноысь Камбаркае нуись трасса. Татын ужъёс 2018-тӥ арысен мыно ини, туэ ньыль но ӝыны иськемез лэсьтэмын. Лэсьтэм сюресэз комиссия эскере. Ужъёс татын тулыс палысен кутскизы. Шугъяськонъёс кылдӥзы асфальт шобыретэз куштэм бӧрсьы. Солэн улаз кортлэсь но бетонлэсь лэсьтэм инъет шараяськиз. Сое но утялтоно луиз. Котькуд вамышез комиссия эскериз, вера подрядчик. Куд-ог интыосын асфальтсэ воштоно луиз, со лаборатория эскеронъёсты ӧз ортчы, но туннэлы шекъёс шараямын ӧвӧл. Слоез асфальтлэн луиз 21 сантиметра, 16 нижний слой и верхниез вить слой. Объектын вал строительный контроль, октылӥз образцы асфальта. Вань асфальтмы ортчиз по ГОСТу. Та сюреслэн кулэлыкез бадӟым, со Удмуртиез Башкириен, быдэс Уралэн герӟа. У нас Тарасово сельскохозяйственное предприятие тоже работает, ну, возят сельхозпродукцию. С таким качеством дороги, конечно же, лучше. И жители благодарны, что вот такое строительство, оно произошло. Трасса Россиысь транспорт огъетэз азинтон федерал программая выльдӥське. Оглом лэсьтыны кулэ 40 иськемез. Соин ужъёс ньыль люкетлы висъямын, кыкезъя быдэстэмын ни. Нош быдэсак ужъёс йылпумъямын луозы 2022-тӥ арын. Борис Петров, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош Кез ёросын лэсьтэм сюресъёсты Элькунлэн тӧроез чаклаз. Соос пӧлысь одӥгез валтӥсез Кез — Кулига — Карсавай. Татын кыкетӥ арзэ ужъёс мыно ини. Туэлы сюреслэсь кык люкетъёссэ выльдыны чакламын вал, со 12 иськемлэсь уногес луэ. Та вакытлы 80 процентэз ужъёс быдэстэмын. Объект дась луыны кулэ толсуре. Ватсалом на, туэ Кез ёросысь сюресъёсты выльдыны 400 миллион манет висъямын вал. Озьы ёросын гинэ ӧвӧл, ёрос центрын но куать сюресъёсты тупатыны луиз. Нош гурт интывылъёсты азинтон программая висъяськись субсидиос, фермеръёслы грантъёс сярысь вераськон мынӥз Пичи Пургаын. Элькун тӧро ёросэ шутэтскон нуналъёсы вуылӥз. Та нуналъёсы 85 арес тырмиз Валентин Тубыловлы. Александр Бречалов Пичи Пургала вуылыкуз нимысьтыз пыраз сое ӟечкыланы. Мне ещё сказали, что у вас самый вкусный мёд. Я вам что-то к пасеке сертификат, а вы там сами решите. Гурт возёсъя элькун министрен синмысь синме вераськон. Уж семья сярысь. Вуж Мунья гуртысь фермер Светлана Егорова Михаил кузпалэныз сизьым нылпи будэто. Пӧлысьтызы куинез вордыны басьтэм сузэръёс. Али возёсазы 60 сюро таза пудозы, кысконоез 23. Туэ Егоровъёс «Арлэн семьяез» огъя Россия вожвылъяськонын вормизы, 15 миллион грант утӥзы. Али со уксёлы ферма ӝуто. Грант ӧз ке луысал, мон та фермаез пуктыны ноку но ӧй быгатысал. Соин ик, кин гуртын улэ, лэсьтӥськыны малпась адямиослы туж кулэ со грант, субсидиос туж кулэ, кин малпаське лэсьтӥськыны. 100 йыр пудолы чаклам выль гидзы гужемлы вуыны кулэ. Но мы всех, кто получили гранты, мы всех их ведём, сопровождаем. Где-то сбоить будет, постараемся дальше поддерживать, помогать, потому что где-то желание есть, но не хватает знаний, не хватает ресурсов, где-то ошиблись в расчётах, мы всё это понимаем. Поэтому не бросим. Нош Выль Мунья гуртын Александр Бречаловез Семёновъёслэн трос нылпиё семьязы возьма ни вал. Капка азьысен ик тӧро гуртоослэн сюлмаськонъёссы сярысь юаз. Для населения интернет бы желательно нам. Интернет. Да, связь очень плохо у нас. Плохая. Ага. И телефонная, и интернет. Ну, интернета почти нету. Та ужпумъя Александр Бречалов ёрос тӧролы Сергей Юринлы чектӥз радиозаводэн огкыл тупатыса ретрансляторъёс пуктыны. Соку Семёновъёслэн выль коркаязы вань сэрегъёсаз телефонэн вераськыны луоз. Семья «Комплексное развитие сельских территорий» программая мерлыко выплата басьтӥз, быдӟалаез 870 сюрс манет. Быдэсак милям корка юртмес пушсэ лэсьтыны уксё сётӥзы. Вуоно арын, 2021-тӥ арын турттӥськом новоселье карыны. Азьланяз ужмы тазьы ик мед мыноз капчиен. Ӧтиськом ваньзэсты. Ӧтиськом ваньзэсты, кин юрттӥськиз милемлы та выль коркамес лэсьтыны. Табань сюдомы. Пандемия ортчем бере нош Александр Бречалов ачиз ӧтиз Семёновъёсты резиденцияз, пуком, кенешом, шуиз. Светлана Добрякова, Наталья Байгозина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Гуртлы сӥзем ар азьын элькун кивалтэт «Производительность труда и поддержка занятости» йӧскалык ӵектосэ кӧня ке гурт возёсъёсы пыриськыны чектӥз. Промышленностья но вузкаронъя министерствоын пусъё: таӵе вамыш агропром огетлэсь ужзэ пайдаёгес карыны юрттоз. Йӧскалык ӵектосэ пырем гурт возёсъёсын компетенциосъя федерал но улос центръёсысь ӧнерчиос ужалозы. Соос эскерозы ужан амалъёсты, ӵектозы тужгес устооссэ. Солы луыса поттоно продукцилэн быдӟалаез йылыны кулэ, озьы бере уногес луоз табыш, йылоз уждун. Удмуртия пандемия вакытэ чайёслэсь лыдзэс утьыны тыршоз. Со сярысь гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова вераз. Туннэ кунын вордоно норкаослэн лыдзыя элькунмы ньылетӥ инты басьтэ. Та удысэн вырись Можгинской но Кизнерской огазеяськонъёс 100 сюрслэсь ятыр дуно куо пӧйшуръёсты будэто. Но берло дыре ас дунзэс берыктыны уг быгато. Милям со цепочка туж кузь, келяськом сое выделкаысь вурисьёс доры, вурисьёс вузкарисьёс доры, вузкарисьёс вузкарны должен. Со цепочка вот прерывается именно на последней стадии. Пандемиен али калык начарме но начарме, басьтӥськом способностьсэс куэсме вузкарны секыт. Себестоимостез тани 1500 манет ке одӥг норкаын, сёто 600, 700. Сыӵе сётӥсез но туж шуг кыртын. Тыметамы чорыг кулыса ву вылэ ӝутске. Кӧня ке ар талэсь азьло таӵе сюлмаськонъёсынызы кивалтӥсьёслэн ӧсъёсазы йыгаськылӥзы Вавожын улӥсьёс. Уваысь саптаськем ву Вало шуре кошкылӥз, нош табере оскон вань, югдур тупатскоз. Та дыре Вавожетӥ кошкись Ува шурлэсь пыдэссэ «Экология» йӧскалык проект улсын сузяло. Кызьы мыно ужъёс, вералоз Анастасия Пушкина. Вавожтӥ бызись Ува шур понна ёросын улӥсьёслэн 2011-тӥ арысен сюлэмзы бӧрдӥз. Черкогурт дорысь тыметын ву зынме вал, чорыгъёс син азьын кулылӥзы. Звонитоно, лыктоно вал, верало, что чорыг опять ӝутскиз, мар ке но ужъёс кутыны кулэ шуыса. Соин ик тани со ласянь ик ми кутским уже, кызьы курком вал Минприродаез но, чтобы мед подключиськозы мар, вань кинъёс, прокуратура но, и сэре со бӧрсьы тани та ужъёс кутскизы. Вавожъёслэсь вазиськемзэс кылӥзы, 2018-тӥ арын гидроузелэз выльдӥзы. Ар ортчыса басьтӥськизы Ува шурлэсь пыдэссэ сузян борды. Чакламын ньыль иськемзэ тазатыны. А национальный проект «Экология» Удмуртиын шур пыдэсъёсты утялтон ужъёс мыно. Кык объектын таӵе ужъёс мыно, со Ижкарын Иж шур вылын но тани Вавож ёросын Ува шур вылын. Та ужъёслы выделить каремын 72 миллион манет. Нош Вавожын та дыре тыметлэсь пыдэссэ чылкытато. Та ужен ар но ӝыны ӵоже выро ини. Экскаваторъёслы 2 метр мурда гудоно луэ. Кылем-мылемъёсты полигонэ нуо. Сейчас у нас, значит, Первый этап — это механизированная уборка донных отложений с чаши пруда. А в следующем году начнётся следующий этап — это очистка донных отложений выше по реке с помощью земснаряда. Шур пыдэсэ люкаськем кырсь сюез утялтон куспын торф шедьтэмын вал. Соин сэрен ужан технологиез кӧня ке воштоно луиз. Озьы ке но ужъёсты вазьгес йылпумъяны пӧрмоз. Кужмо земснарядэз татчы вуоно аре ӵапак со понна ваёзы. Нош экскаваторъёс чылкытатонэз кезьытэн но азинтозы. Сюй кынмем бере бадӟым техникалы татын трослы капчигес ужаны луиз. Мы по графику планируем завершить в 22-м году, но сейчас вот ведём переговоры с Федеральным агентством водных ресурсов, чтобы весь объём строительных работ уже закончить в 21-м году. Подрядчик готов, техника в наличии имеется, ну и есть желание быстрее закончить этот проект для того, чтобы быстрее сдать жителям Вавожского района. Ватсалом на, «Экология» йӧскалык программа улсын ик туэ гидроузелъёсты Камбарка но Сарапул ёросъёсын тупатӥзы. Нош 2021-тӥ арын уйпалась Чупчи шурез чылкытатыны кутскозы. Анастасия Пушкина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Удьядиын быдэс финн-угор дуннелы тодмо куиськись Зоя Алексеевна Мазитовалэн 100 аръем юбилеезлы музей-юрт усьтӥзы. Тани со Зоя Алексеевна Мазитоваен куэм, синэз шумпотӥсь борддор кышетъёс, ковёръёс. Табере Удьядиысь удмурт лулчеберетъя центре вуэм котькудӥз адями соосын тодматскыны быгатэ. Мынам сюлэм висёнэ вал ини 10-тӥ арысен, кызьы мон татын ужаны кутски, малы ке шуоно, ведь мон татын трос верасько адямиос, гурт калык сярысь, адямиосыз сярысь, туж трос верам потэ Зоя Алексеевна сярысь. Ваньзэ мон сое верасько вал тазьы чиньыосыным валэктыса, вот кыӵе со умой адями вал, кыӵе со дано адями вал, а вот и туэ то, что солэн 100 ар тырмысал вордӥськем дырысеныз, вот тӥни со толчок мыным луиз, сыӵе зол толчок, что вот кулэ. Кулэ бере кулэ, лэсьтоно и всё. Елена Белослудцева Зоя апайлэн племянницаез луэ. Солэн тодэ ваёнъёсаз шаян пичи дырзы но уж. Куиськон арбери, со туж секыт арбери. Азьло дыръя ведь али тани пӧртэм сӥньысъёс вань, пӧртэм буёло сӥньысъёс, а со куиськыку номыр ӧй вал. Тани таӵе юри вай бельевой шнур, басьяськом вал туж трос, и сое кесяськом вал, первой пушсэ поттаськом тани тазьы кыскыса. Со оген-оген бугоре бинялляськом, со туж секыт уж. Урокъёс вискын, ӝытъёсы ми сое пукиськом вал, нёжик кесяса. Зоя Алексеевна Мазитовалэсь ужъёссэ Удмуртиын гинэ ӧз, солэн палэназ но тодӥзы. Ковёръёссэ калык куспо адӟытонъёсын Эстониын, Финляндиын, Украинаын возьматылӥзы. Быгатонлыкъёсыз понна 1995-тӥ арын кибашлыез Данъян орденэн пусйизы. Со валамон но, ужъёсыз синъёсты шумпоттэм сяна, этнографилы мертаны луонтэм дунлыко ивор кельтӥзы. Кибашлы кышномурт вашкала пужыосты ужаз кутӥз, утиз. Листокъёсы рисовать вал, сэре ми сое уже буяськом, котькуд пужыез солэн гожтэмын, кыӵе пужы, легезь пу пужы тани таиз, кечато пужы, пӧзьы пужы гожтэмын. Нош музей-юртэ вуэм нырысетӥ куноос валамон гуртоос луизы. Сыӵе капчи, сыӵе шуныт мылкыдо, капчи мылкыд сётӥз, соин шуко, весь ноку но алама мылкыдзэ адӟылэм ӧй вал. Соку таӵе улон ӧй вал, буёл но ӧжыт сюре вал, а ковёръёсаз сыӵе серекъяло ковёръёсыз солэн. Мылкыдыз кылемын ковёр пужыосаз. Туж шумпотымон. Со больше милемлы кулэ. Ма, ачиз но куанэ дыр Зоя Алексеевна, но больше милемлы кулэ. Та чеберез адӟыны кытысь гинэ но туала арын. И туж шумпотӥськом. Корка но сыӵе чебер луэмын, вуж гинэ коркаез кыӵе чебер каризы. Туж ведь та корка тоже пересь ини. А сыӵе шулдыртӥзы. Музей-юрт Зоя Алексеевналэн коркаез ӧвӧл, отын уло на. Соин ик гуртысьтызы куштӥськемзэ улӟытӥзы, гужем куспын ӝутӥзы. Со дыре ик «Времён связующая нить» пичи книга но поттӥзы. Отын Мазитов выжылэн улэм-вылэмез. Елена Белослудцева пусъе: гуртысьтымы дано адямиос сярысь тодэ ваёнъёсты сандыкын возёно ӧвӧл, одно ик калыке поттоно. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.